Huaso ni Tuhanta na dipangke Tuhanta i marhobas di huria on. Dison hami nuaeng jongjong atas nama pimpinan HKBP na sadongan praeses dohot panitia di pestanta on. Naeng hupasahat hami ulos tu hamuna, jala hupasahat hami ulos on mardongan pangkirimon tangiang tu Tuhanta. Di na sahat ulos on tu hamu angka amang inang, sai sahat ma na uli na denggan sian Tuhanta i tu hamu di joloan on. Dilehon Tuhanta tu hamuna hahipason na denggan, ganjang ni umur dohot ma pomparanmuna saluhutna dipasupasu Tuhanta. Didok hata ni Tuhanta di Jeremia 31 ayat 7 hata Indonesia, "Aku mengasihi engkau dengan kasih yang kekal, karena itu Aku melanjutkan kasih setiaku kepadamu." Ninna Tuhanta i. Manongtong ma holong ni roha ni Tuhanta tu hamuna di joloan on. Nuaeng pe pande nami, naeng hupasahat hami ulos on tu angka na huolongi hami dison, baen hamu ma gondang na hupasahat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah turpuk sidung on mangalade paparhalado dohot keluarga. Nangkaning amang, nunga didokkon ketua i be nangkaning. Alai adong nangkaning dibaen hami amplop di Sinamot. Siala las ni rohanami. Alai dao mu rohamu mandapothon hami, ala ni holong ni rohamuna i, dilehon Tuhan i do hamu hahipason. Songon i ma nang di hamu amanami, inanami, pandita dohot guru huria na hea mangolu di tonga-tonga ni hurianta. Tangiangkon hamu ma hami sude tu joloan ni ari on. Asa boi songon hamu hami angka pinomparnami haduan. Jadi pandita, jadi guru huria, jadi praeses, jadi ephorus, sian tonga-tonga ni tu joloan ni ari on. Mauliate ma, pasahat hami ma tu hamu. Gabe ma jala horas. Dohononnami ma sian hami pemuda na gok tingki na ongki marhobas dison. Hata ni natua-tua. Eme sitambatua do inna parlinggoman ni siborok. Horas ma ruas ni huria dohot parhalado dohot panitia diparorot Tuhanta. Sahat solu sahat tu bontean. Amang parmusik nami, hamu ma pasahat hami sahat ma solu sahat tu bontean, sahat hita mangolu, elek hita gabean. Parhalado dohot keluarga. Parhalado dohot keluarga.